Maray na aldaw po giraray sa Satoy Agabos. Ngunya po aldaw na Sabado. Kumusta po kamo? Happy New Year. Happy New Year. Pirang aldaw na pong mauran-uran pero sabi nga ni kan the show must go on. Sa baton po ang bagong taon ning pag-arang na sana po maging matiwasay ini pong sa tuyang 2021. Kapag giraray sa idong lingkod si Kagawad Lito del Rosario kang Sir Ganaga nakapaabot po ning udok sa buot na pagbati sa Indo. Muna po daw na Sabado, liwat kita po nadadangog sa 89.5 radyo natin, sincere man sa 105.5 Bicol Idol FM. Muna pong Sabado, duwa po ang sa tuyang istorya. Primero po ang pagbisita ta dyan sa physical fitness activity sa Plaza Quezon, diyan po sa indang Zumba. Ay gawin po mga Zumba classes tigdi sa Zumba activities tigdi po sa SM City Naga and diyan po sa M Plaza. Alagad po dahil kang sa tuyang panahon talagang naagihan ta lang ining sa tuyang sa Plaza Quezon. Mahiling ta po yan sa tuyang po mga matitibay as in mga very energetic na mga Zumba enthusiasts. Pangadua po, ini pong urulay sa negosyo. Ang unyang pong taon 2021, ano po ang prospects sa tuyang negosyo. So iya po, urulayan ta. Igdi po sa programang pag-urulayan ta po, aban-aban sana. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation. Mga tukang inipong sa tuyang primerong segment, si mga kaibanan ta po dyan sa Plaza Quezon, inipong mga very energetic na mga Zumba enthusiasts. Dalanon ta po ang video ini. Mga tukang importante mananggad ang pagpangataman nato kan sa tuyang po mga salud. And posible po ini sa pag-ibon ng mga physical fitness activity. Asin kamo po pwede magsabay sa siring na aktibidad igdi po sa Plaza Quezon. Siri man po duman sa iba pang mga areas na piga kaya gibuhan ng mga Zumba activities. Ini po sa Plaza Quezon kada alas 6 ning pagkaaga abot alas 7 ning pagkaaga. Sarong oras lang po ni pagpagaanot, pagburbayli. Asin dapat po hataw kita. Pampagaanot po, pampagaanot for the new year. Exercise, pampahaling taba. Tapos sabi nga ni kaya na pagsabat ng bagong taon. Sana po i-reansaro sa mga New Year's resolution ta, mag-exercise. Ako, gigimong ko na po ni Nawa, walking. Salamat po kay Ma'am na Janet Gray. Ang grupong ini nagtutubod na dakulang tabang para sa indang salud ang fitness activity. Saraman po sa mga nakikibalidigdi, iyo po si Doktora Nenet Realuyo. Problems nagugurang na kita, di kay puwantang si kita man lang maalaga sa sadiri, tama naman iba. Siyempre gusto ko, ako, pero lang healthy, naghihilang, kaya dapat waksog ang immune system, lalo na ngayon na panahon na may mga pandemic kita. Dito nagdi-daily kami noon, every Saturday pa noon kay Mayor Jess Robredo. And then even until now, since up until now, would you believe, wala pa kaming maintenance because of this. Di ba? We're not, we're not that pero may number na, pero hindi halata. Para health reason, tapos pag mag-energy, pagtrabaho. Saka, ayan, yan. Para mag-fit. Nag-enjoy ka man po? Enjoy. Hello. Roberto. My friend. Gusto ko lang na healthy. Mau po po. Sobra. Haluin na. 10 years na yata kami ni Madam. More than 10 years.
Oh, may matina. Ay, wala akong maintenance. Ayan, nakahaloyan ko yan. Garo pirming mabagsik ang ginawa ko. Well, pirming nasa kondisyon. 20 ko yan ako, 33 years ako sa service. And 21 years na akong retire. Pong everyday ini for fitness purposes po ni physically, mentally, emotionally, and of course socially. Look at them, they are happy. Yan po ang ino-offer me everyday here in Plaza Quezon. I am inviting everyone to join to our fitness activity here in Plaza Quezon. We are not offering here only physical fitness, but we offer here total fitness of individual. May dikit man pong singil sa inda, voluntaryo po ni. Takari pong pag-arkilakan si sound system, as in si iba pang pwedeng paggaragastusan kan si grupo. Pero daw po nga ni igwaning dikit na kontribusyon, ugmahon po ang sa indang grupo. Okay, we spent it for any activity like swimming or during the parade, we give free t-shirt for them. So apurbisaran ta po ang physical fitness na activity ini na urog na po ngunya nakaipuan nato na lalo po ngunya na grabe sa tuyang intake, carbo intake kunya pong nakaaging duwang aktibidades Christmas and New Year. So sa paagi po kang pagparpaganot, pagsumba, sana po maging mas magayon ang sa tuyo pong salud. So okay, nahiling po nindo ang kagayunan kani siguro po ngunya na bagong taon ang sa tuya pong pagmaot ang pagpakaray kan sa tuya po mga salud sobra po si mga nakakanta ngunya na Christmas saka New Year kaya dapat po medyo galaw-galaw, magpagaanot, maburn ang mga patsta and siriman magtabang po kita diyan sa pagpakaray kang well-being kan sa tuya pong komunidad. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado. Alas 5 ng hapon, madadahugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Sa liwat po, nadadangog ang sa tuyong programa sa 89.5 Radyo Natin, asin siriman sa 105.5 Bicol Idol FM. Meron mga tugang sa tuyong pong ikaduwang istorya ngunyan, ini po ang urulay po sa negosyo. Ano po ang suwak na negosyo ngunyan na taon na 2021. Sa tuyong pong istorya, kaya manan po mismo si Provincial Director Edna Tejada kang Department of Trade and Industry, Camarines Sur. Mga tugang, good afternoon po. Happy New Year sa Kapos. Sana ini pong 2021 maging progresibo kita, maging matiwasayan sa tuyang
taon na lingawan na po siguro si 2020. Importante po, we have to move forward. Ngunyan pong aldaw, very important ang sa tayo pong bisita. Pigabalan ta po sa sayang opisina si Director Edna Tejada kang Department of Trade and Industry. Kasi aron to po baga na despite the pandemic, kadakol man po bagang mga negosyong nagburutwa igdi sa syudad kang Naga. Ma'am Edna, Director Edna, welcome po sa program. Happy New Year po. Happy New Year, Councilor Lito. Ikinakaugma ko po na makaibanan ka mo niya na aldaw sa imong programa. And sana po ining sa tuyang tutukaron ko niyan, lalong makaingganyar sa itong mga negosyante na ipadagos lang ang sa indang mga napo na ng negosyo. And ito pong mga gustong puuning negosyo, yaon po ang DTI para po duluko nindo. Sa 2021, brighter year ahead of us. Ma'am, ngunyan pong pandemic, may mga nagburutwa po at the same time yung mga negosyo. Okay, can you cite some? Yes po, medyo po nga ni kami, medyo na-amaze kami. In spite of the pandemic, na mi po, ang DTI kaya may mga targets po. So si target may 6,600 na negosyo, nalagpasan mi po ito, Councilor, naging 7,870 po as of today ang mga naglaog pong negosyo digdiyo po sa satuyang probinsya. Sa Nagapalan po 1,831 ang bagong negosyong naglaog po. 1,831. 831. Nagrehistro po sa DTI. Ining taon pong inuman. Iyo po. And ang kadaklan po kani, ito pong mga dati pong mga negosyong dahil nagkita during the lockdown, during itong mga GCQ, MGCQ, nag-shift po sa mga online businesses. So, dakul po, mga luto-luto, mga reselling. So, di po nang pundoon sa to yung mga saradit na negosyante. Padagos man po giraray. And nauugma kami, madalion po sinda naka-adjust po baga sa anong ini paagi ng pagnenegosyo. Kadaklan po nag-online naman. And then si iba po natatabangan makang office para kung paano sinda makabali man sa online na marketing. Hindi pong figures na ni would indicate na talagang buhay na buhay. Buhay na buhay po. Oo. Yung nga po tong figure, sabi ko niya ako, very amazing ang entrepreneurial spirit kang mga Bicolano, lalong-lalo na po digdi sa lugar ta. Dahil nagsusuko po si mga dati pong mga yaon sa barbershop, parlor, nagruluto po, nagkaigwaning mga online cooking, si Ibama naging si mga resource person na dati ngayon mga speaker sa mga trainings, naman mga Zoom trainers na sindas. Ma'am, duman po sa mga mapuruning negosyo niya na 2021 can you cite some requirements po para at least may guidance sinda? Madali na po ngunyan ang paglalaog sa negosyo. Kaya ito po online naman talaga ang business name registration. Pero po mas pinakusog iniyo. Yaon na kita sa mga negosyo center, nag-online man po duman. Like, for example, igwa kita po ng 21 negosyo centers all over Kamsur. So, gabus po ito, kung halimbawa umapong kaning negosyo, you just go there, and then, online po, automatic, within 15 minutes, pag makusog po ang internet, you can already get your business name. Kung gusto mo nga ning online, even at the comforts of your bedroom, pwede pong mag-register ka ning sa imong business name. For as long as you have GCash, and then ito po mga credit cards na acceptable, you can print your business name registration certificate sa imo pong harong. So, pinadali. Ma'am, aram ta po baga na daw para paano hindi sa Naga, ikaw ma'am giraray mga registered na mga negosyo. Ano po ang pwede mong ka-advise sa inda? Ano po ang mga benefits kang registered sa DTI magpagiraray? Yeah po. Aram taman po na gulpi po ang yaon sa inaapod ng informal sector. Actually po, ngunyan pong taon, last year na, pang 2021 na po. Ngunyan pong taon, pigmeet me po itong mga nagkakapirang grupo po. Ang saro po dyan itong online, United Bicolano Online Sellers. Nagkaigwa kami diding dialogue, explain me po kung ano ang mga kaakibat na benefits kung registered ang mga negosyo. Saro po duman itong pag-avail po kang mga services kang government. Like for example po sa DTI, once po na mag-register ka and then halimbawa nga food processor ka,
pwede mo po ikang tabangan pa sa mga packaging labeling, sa branding, and then sa mga food testing, may mga ano po yan, mga food testing pang involved. And then po sa marketing. Sa marketing. So, dakulaon pong maray ang karibay kang 230 pesos na business name registration for 5 years po yan. Kung ang sa imo pong negosyo, ang operation niya lang po sa barangay. And kung halimbawa po baga ngaya sa probinsya na ano po, ay sa Sarong Town, that's already 500 pesos. Ano po. Pero you can put up as many branches na gusto mo. Halimbawa, barbershop ka, pwede ka magkaagning 3, 10 kung gusto mo po sa Sarong munisipyo, sa Sarong Town. And kung regional po, 1,000 pesos, that would mean na pwede ka magkaagning branch sa Masbate, Sorsogon, Catanduanes, Albay, Camarines Sur, and Camarines Norte. Irrespective po kang number 1,000 pesos and 1,030 pesos ta ang 30 po sa ano yan, sa documentary stamp. And kung nationwide man po ang coverage, 2,030 pesos. So, irrespective na naman po kung branches, kung 100 branches, pwede man po. One time na registration lang po yan. And sabi ko nga ni po, pag rehistrado, may pong dapat na ikahandal. Taigwa man po kita ng Barangay Micro Business Enterprise Law. Na pag ang sa imo pong asset size may is 3 million below, matatabangan ka po ng apply ng certification na naman sa DTI para ma-exempt ka po duman sa mga income taxes na madiderive out of duman po sa pagbayad ng income tax sa income na madiderive duman sa imong negosyo. Dakulin pong maray ang benepisyo kung marehistro ka kang sa imong negosyo. Kaysa po kay itong garo ka ano nga yang guerrilla type na sige mong tago-tago, sige dulag-dulag every time na may ma-relibot po ng mga authorities kang government. Director Ed, daig di po sa Naga, ano po itong nare-recall mong direktamente bigtatabangan kan DTI na mga line of businesses na ano? Ngunyan pong pandemic, naugma po kami nagkaiga po kami ng inaapod na itong livelihood seeding program na inaapod. Actually po nga ni, gulpihon pong number ni mga saradito na negosyante ang natabang kag DTI through provision po ni mga saradit pong equipment and tools po. Meaning, kung halimbawa po baga ngaya gusto mo magpuon ng negosyo sa pagibo ng kakanon, nakatao po kami ng worth 10,000 set ng equipment po sa mga, digdi po siguro sa Naga, baka po mga almost 2,000 po ang nataanan ni. So, gulpi po kitang ipa-follow up by 2021 yung mga iba-iba pa skills training, product development, etc. etc. Maliban po dyan, ito man pong mga may hilig po sa pag-ibo ng mga crafts. Nagtaon man po kami ng mga tools para may mapuunan po sinda. Although apod may carpentry tools, pero it can lead to furniture making, mga handicraft making, ano po to, kompleto po to ng mga drill, may mga ano po itong handy planer, basta po kompleto po siya ng set where may ka na po nga hanapon kung ikasaro ngayon gusto kong magibo ng tukawan, pwede na po itong mga gamit na ito. At the same time po, nag-provide man kamo ng training. Iyo po. Actually nga po, last quarter, although may pandemic we tried our best na makakandak pa po giraray ng mga trainings for them. Pero hopefully by 2021 po, pag igba na kitang vaccine, mas makakabuelo po kita. Siguro po, mas maiinganyar mas may strengthen itong mga napo na nindang negosyo through upgrading trainings for them. Last na lang po, Director Edna, salamat pong maray sa pagkakataon na ni. Hikayaton ta po si mga kababayan ta na magayon ang pagninegosyo and ining 2021 magayon ang prospects ta. Po, dyan po sa mga sa tuyang mga nagdadalan ngunyan, mga naghihinanyog, magayon po ang prospect ang 2021 para sa Satuya. Iga po ng mga vaccine na maarabot na pwede po siguro na iyo ang makapagprotehir sa tuya. Kung kita po makikipaghalubilo na sa ibang mga tao, dahil na kita matatakot. So,
Darahon ta po, yun sa pagninegosyo, ano po, iyang daing iyan na pagkatakot. Gulpi pong mga businesses, by the way, counselor, ito palan pong mga pag-sanitize na negosyo, nagburutuaan man po. Gulpi po mga nagrehistro po, digdiyo ta, ito pong mga simple na pag-sanitize nga ni mga auto, ning mga opisina, nagre-rehistro po. So, those are businesses po na napuunan ta kang kang 2020 na sa iling ko po mapadagos pa man iyan sa 2021. And then siguro po ini po mga PPEs na ginagamit naman padagos pa man po iyan ta. Although may vaccine ka pero baka i-require pa man po garari kitang magaramit ka ini yung mga personal protective equipments. So, gulpi po, magdigdi lang po kamo sa opisina or just open the DTI Facebook account. Igwa man po kami yung Facebook account. Counselor, wherein we can exchange ideas, information na kaipuhanon po na maray nindo. Pagpuon pa lang po kang 2021, we will be posting ito pong mga training programs, mga projects po na i-implement kang sa moyang opisina by the first quarter of 2021. So, available mga libre po iyan, mayo pong bayad. Actually po, this 2020 po, as far as ito pong pagkuaning mga product certification from FDA, tinarabangan mi po itong mga deserving entrepreneurs. And ang kinakaugmami man po, si iba nagsasabi na mayo ng financing. Igo po kita ning P3 Cares, po iyan, attached agency kang dito ang nagmamanage SB Corporation, na pwede po, ayan, i-avail man kan sa to yung mga negosyante. Ang Naga City po, baga, igba man po itong business stimulus program na habang may pandemic, yaon po itong pundong itong sa indo pong konseho, kan sa to yung sangguniang pang lungsod, pati na po sa approval man kan sa to yung mayor, na zero interest po ito. Zero interest, zero processing fee, and then may 6 months grace period pa po. So, you will have to pay the loan after 6 months po na magamit mo itong kapital na pinasubli sa imo. So, gulpi pong magagaya ng mga possibilities sa 2021 and hopefully, di kita magsuko, sana magyan ang panahon ta po, yung food processing man po, girari kita, itong agri-based industries man po, girari kita, maliban po duman sa knowledge-based because we have good schools. So, ang ICT po, digdiyo sa Naga, Kamsur, talaga po saruin sa mga magayon na sector na pwede kitang maging makusog. Yan, saro po yan sa strength kang sa tuyang syudad. Lalo na ngunyan, ma'am, na mapuong kita ngunyan na January katong business one-stop shop. Pwedeng paki-reiterate mo, ma'am, itong participation nindo. Tangarin pong ma-facilitate ang mga ang licenses. Si kadaklan po ka mga negosyante na medyo siyempre ang oras mo kaya limitado. Magayon po ang pigo-officer kang sa tuyang mga local government units, lalong-lalo na po ang Naga City Government. Aram ko po, nag-set up na ning boss. Amay may set up na po para pag January 4, automatic, madyan na lang po ang mga negosyante. So, ang business one-stop shop po, sabi po nga ni Counselor Lito, one-stop shop, yaw na po dyan gabos, day ka na po, halimbawa baga ngayon mapoon sa DTI, business name registration. All you have to do is go there, yaw man po duman ang representante kang DTI for the business name registration. Ang sunod na naman niya, BIR, yaw man po duman ang BIR. Tapos ito pong City Treasurer's Office, yaw man po duman. Tapos may BFP man po duman. So, ito pong entire loop ng pagre-register ng negosyo, po yan, required na yaon po duman sa boss. So, we will all be there starting January 4 po. Buong bulan po garo iyang kang January. This year po kaya, until January 21. Pero sa iba pong mga munisipyo, extend until January 30. Baka po yung mga po ang gibuon sa tanag po ang sa tuyang office, January 4. So, see you po sa Business One-Stop Shop, magpuumpong January 4. All over Camarines Sur po. Most especially po, digdiyo po sa Satuyang Syudad na pinaghandaan na po ang pagbukas kang Business One-Stop Shop. Ngunyan pa lang pong Disyembre. Salamat po. Mga tugang, yun po si Director Edna Tejada kang DTI Camarines Sur. Salamat po maray, ma'am, sa mga insights, mga information na tinaot sa tuya na magayon pong maisihan na despite palang kaning pandemic na ni.
mas nagdakol si number kan si mga lalo na si mga sarandita negosyo. Tama po. Okay? So salamat po. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City, and LYRR Corporation. Digdi po pala sa tuya pong mga nagpapaabot ng mga comments and even po mga suggestions. Primero po, ini pong halik kay Restituto Aguay. Tungkol po ni sa sayang sentimento sa towing. Sana po pag balik ang implementasyon po dakan na towing ordinance di sa Naga City, may po ang pilion. So salamat abi Restituto Aguay sa imong ipinaabot na impormasyon asin man na sentimento. Pangadua po, ini pong haliki Che Asug Bulahan. Nagahapot po kung pwede po dang magluwas ng mga aki. Base po baga sa Interagency Task Force resolution, may limitasyon pa po sa pagluwas kan si mga kaakian. Ini man pong ki Baby Celsa Losabio Moron. Ugma po siya nakabali sa video si saya pong duwang aki asin tulong pamangkin. Ang sarap po nga ni kani nag-birthday ka na sarong aldaw. So siriman ini pong ki Arnold Aicardo. Nagpaabot po kan saya nga kaugmahan sa pagdangog kan sa pong informative na programa. Asin salamat po sa comments sabi Mr. Aicardo. So duman po sa mga nagpapaabot kan sa indang mga comments, suggestions, queries. Nagkakapira na po ni and ngunyang pang paglaog na ni kang 2021 naka-ready na po si pag-link up ta kani duman sa iba-ibang ahensya tangari pong madarata ito pong sa indong mga pigisabing mga buot na ipadara sa inda. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado. Alas 5 ng hapon, madadangugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. So sa liwat po, nadadawag sa tuyang programa sa 89.5 radyo natin asin man sa 105.5 Bicol Idol FM. Sa mga nagsiselebrar po pala ng kumpleanyo ngunyan, happy birthday sa Indo. Siriman na duman po sa mga nagkaikuan ng mga celebration ninda. Belated happy birthday sa Indo. Sa ko'y pala nakaibanan sa konseho si Councilor Joe Perez. Salamat abi Councilor Joe sa pag-treat sa mga pagiriba sa sanggunian na palunsod. Ngunyan po pala na hindi po pala nagtalikod na Pizza 30 pagsilibrar po nato ang Rizal Day dyan po sa Plaza Rizal. Hindi po sarong fitting commemoration kang kabayanihan po kan sa tuyang Herwe National
si Dr. Jose Protasio Rizal. Very simple activity, alagad very meaningful sa Satuya po, Gabos. Ngunyan po pala maabot pa na January 4 ang commemoration taman po kang martyrdom kang 15 Bicolano na pigaapod niya itong 15 martires na ansain na pong monumento yung pong gayo dyan sa kasentruhan kan Ciudad Canaga. Ikaw po kita ng very simple na celebration, yung pong mga opisyalis kan syudad and siring man si mga empleyado kang lokal na gobyerno kan Ciudad Canaga. So sa liwat mga tugang, sa maabot pong Sabado, sa pagbabalik po kang programang Pag-Urulayan ta po, mag-iribanan girari kita sa may pong imbitasyon. Live po kita na nadadangog sa 89.5 radyo natin, sinsiri man sa Bicol Idol FM 105.5, and live po kita sa Facebook page kan sa inyong paglingkod kagawad dito de Rosario, and sa YouTube channel. Mag-subscribe lang po, tangari po makareceive kita kan si Satuya pong mga latest na mga information na pigpapaabot sa programa. So salamat pong maray sa inyong hinanyog, pagdalan. Happy New Year po giraray sa sendo. Sana po ining taon na 2021 maging matiwasay sa Satuya pong pagbuhay.